Ang bulan sa Disyembre, kaanindot ka alegre. Naidaghang manay gunay, nga mga yuog kat 20. Pasensya na, wa kami halini. Ang tindero nga tihik, nagag-diskarte. Kita ka, wala ablihi. Iya tagane, niya okende. Adlaw sa Pasko, manay gupi sa inyo. Mudawa na kami, 20. Adlaw sa Pasko, manay gupi sa inyo. Mudawa na kami, 20. Pasko, Pasko. Na kami kinaygunan, kasagaran kitindahan. Inadanging siratan, dayon mukot-mukotan. Pasensya na, wadihang tag-iya, magminalitang mga kapagwapa. Kunya, sulod sa kusina.